Haimena ze tingchu mai zai haimena ze kelum, namai kena keu tarik 10 tingkum kum 2026 hegî mai tingchu gu karchibe rasam Zeme mangka i Ahuing Kuame ne Zeme ka gene haimena hang paulia gai de ra de lei. Mai tingchu gu karchibe rasam Zeme mangka du railangbe tew ze North East Manipur State ge chunage kakeleube kahachibe pat dai ze, keleu ze kebuak che bam zai chunage Imphal ge lung ze bamme ramme, Manipur State gu capital Imphal ge Kukime ramme ze du hereubi ze bambe ziegene Manipur gu chunage Chief Minister tew kahachibe peu ne Manipur ge lung ze bamme zai Kukime ramme du ze pa ne pi tinggeu kam zai aize Imphal ge bamme leine gu responsibility zane i ne lu kam gai gu lei ze rang gai de lei ze sa lei. North East Manipur State ge Chief Minister kahachibe hangge kelang gai lu ze government tei nsap gaibe chang dadege Manipur State Churachandpur District ge kakeleube ze pa kakadai de lei. Zai Churachandpur District ge kakeleube zane Kukime penui kerai gene kakeleu lei ze kacheu de lei. Kane leuse du nzunage Manipur State Ukhrul District ge nzimai benai a ndamai lut ge kakeleube kahachibe pa kakadaibe ge ze anui Tangkhul Nagame menai a Kukime kakge ze kakeleube kahachibe ze pa kakadai de lei ze kacheu de lei. Zai kakeleube kahachibe pa kakadaibe ziegene kelo name ramme ze du penui ram kelo ze sau lu ze tat rabe riâ ze du chang di de lei ze kacheu de lei. Zai chuna aize Ukhrul District ge Tangkhul Naga benai a Kukime kakge kakeleube pa kakadaibe ge Kukime ne Tangkhul Nagame ki ramme pelane 21 sone du ki ze runsia ton di zai gari ramme ze du misongga ze runsia ton di de lei ze kacheu de lei. Zai chuna aize Ukhrul ge Naga Tangkhul menai a Kukime kakge keleu ze kebuak che bambe ziegene chibe bam ge ze security kekime ramme ze du kai gai ze chunage pitinggeu ze lamui lei ze kacheu de lei. Zai chirumak ze chuna Manipur State aibe Ukhrul benai a Churachandpur District ge ze changdui tâne zai tewneu hereu ze emergency kesang lei mak ti zai nane tebei ze du tew nrui mak ra hangge du rang gai de lei ze sa lei. Zai Manipur State ge ze anui Naga ge ze Tangkhul Naga ze ziemmena ze kielangbe kau lei ze kacheu de lei. Zai chunage aize Ukhrul District ge Tangkhul Naga menai a Kukime kakge keleu ze kebuak che bamme ze aisone du pran ze du chipat dau dui lei ze cheu ze chirumak ze chuna lui dezai nane chige control ze du tewhung kesang ze lamui lei ze kacheu de lei. Zai chuna Manipur State ge ze government kachibe tei nsap gai lube changge Manipur State ge haimena ne hegui ze bamme ze tesi ze i wang ra hangge nnum gai da kane leuse du chuna lui dezai nane pe gu situation ze siabi siabi ze lamui lei ze kacheu de lei. Indiaram kedei gu baudipei Prime Minister Shri Narendra Modi kena keu tarik 7 benai a 8 mai ge Malaysia kedei tebeitewtatbe ge ze Malaysia kedei menai Indiaram kedeime kakge mâ petâu dibe ramme misongga ze hekikeu gai de lei ze kacheu de lei. Zai chibe Malaysia kedei Indiaram kedei gu baudipei Prime Minister Shri Narendra Modi tebeitewtatbe ge Prime Minister Shri Narendra Modi ne sa ze Malaysia ge ze kakelobe lungki ge Indiaram kedei gene pat ze bamme zai Indiaram kedei ge chunage teitatew ngkielangbe UPI ze teichu ra hangge tew gu de lei ze kacheu de lei. Zai aibe UPI Malaysia ge kai rabe hanggene NPCI benai a Malaysia kedei gu PayNet ne hangna heru lu ze mâ tâtew ra hangge partnership zai alliance ze tew gai de lei ze kacheu de lei. Chibe ziegene Malaysia ge ze kakelobe lungki ge ze aize UPI ze pi ra hangge ngau gu lei ze cheu ze chirumak ze Malaysia ge Indiaram kedeime gu kachibe Indian Embassy ze du lat gu lei ze sa lei. Chunage Indiaram kedeime nai America kedeime kakge trade deal tew gaibe lam ge ze opposition partyme lu gai lak ze aibe lam ge ze nggi ze lamui lei ze cheu ze chirumak ze opposition partyme ne sa ze aibe America kedeime suage Indiaram kedeime ne aize trade deal tew gaibe ze Prime Minister Shri Narendra Modi ne US kedeime suage ze surrender tew gai de lei ze opposition partyme ne sa de lei ze kacheu de lei. Zai chirumak ze chunage aibe trade deal tew gaibe lam ge Sanyukt Kisan Morcha ne du lunei mak de lei ze cheu zi chirumak ze Commerce gu Minister tew na ge tew ze bamme peu Piyush Goyal du ze pa ne peta bam pung ze bamme ze sopat ra hangge du kie de lei ze kacheu de lei. Zai aibe America kedeime nai a Indiaram kedeime kakge trade deal tew gai bibe ziegene dilangbe question zai mina ke kieme ne chi gai neibe zane Indiaram kedeime Russia kedeime tai gene crude oil ntau dui lui ze bamme ze lui gu remei nung ne lui sau gu mei kacheube ze chi gai nei ze bamme kakge Piyush Goyal ne sa ze aibe lam gane Foreign Ministryme ne rang gai gu lei kacheu de lei ze sa lei. Ndamai ge Punjab State ge Aam Aadmi Party gu leader du helui chimakme ne zai gimi ne pa keringbe kam ga ndibe anui haimena chi de lei. Zai chige pa keringbe ngga gai dibe ziegene zai aigumbe case ze pechi kesangbe ziegene Punjab State gu governmentme chunage action ge wang gai ze Punjab State ge gimi gu license kekiebe cancel ze tewtuâ gu lei ze kacheu de lei. North East Assam State gu Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma ne sa ze Gaurav Gogoi gu case du ze Home Ministry metai ge teihang chang gai gu lei ze kacheu de lei ze sa lei. Zai aize Assam State gu Chief Minister tew ze bamme peu Doctor Himanta Biswa Sarma ne aize Gaurav Gogoi gu case du ze Home Ministry metai ge teihang gai gu lei ze aize pa ne sabe ze Assam gu cabinet gene hekikeu gai ndibe kau de lei ze kacheu de lei. Zai aibe gu case lam ge ze Assam State gu Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma ne sa ze Congress Party gu sansad Gaurav Gogoi nâu ze Pakistan kedei gu ISI Intelligence Agency metai ge ze connection ze pe gu link ze la ku lei ze aize Assam State gu Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma ne sa de lei ze cheu ze aibe gu case lam ge ze Home Ministry metai ge teihang gai gu lei ze sa lei ze kacheu de lei. Gaurav Gogoi nâu di zene Elizabeth lei ze cheu ze aibe pui ze pa ze Pakistan kedei gu nam sipai zai intelligence agency metai ge penui gu link bambe zai penai a keke ze kahelakbe ze aize Assam State gu Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma ne sa de lei ze kacheu de lei. Indiaram kedei gu capital Delhi ge mening daulakbe case kat pi ra hangge ngau kakedai de lei ze kacheu de lei. Zai chize Indiaram kedei gu capital Delhi flyover ge gari car ngking ze bamme ze ngking ze bambe ziegene chige pi ze kemat gu kai dadege chibe gari poine car lungki gene mina hangchumme kechaipum ze ngaudau de lei ze kacheu de lei. Zai chige kechaipum kechum bamme ge ze kechaipum kena ze mpeumi gu zai kechaipum kat ze mpuimi gu lei ze kacheu de lei. Zai aize ngkau tatew kau meibe ze chunage Delhi Policeme kemat che lamui lei ze sa lei. Border 2 film release tew gai lube chângge pelane tingnai mipui 16 chângge du zai 16 mai ge du 4.25 crore riagumbe hiwang kakedai de lei ze kacheu de lei. Zai chuna ria kechangbe ge aibe Border 2 film gene rangkâng collection tew wangchang gai ndibe ze 440 crore sone du kie ze wangchang de lei ze sa lei. Namai kena keu tarik 10 tingkum kum 2026 hegî mai tingchu gu karchibe rasam ziemme mâ ngkane aigene lui gai ra de lei. Ningnui haimena ne pi gai ze ngking gai bammibe ziegene tuan di de lei. Haimena ze kelum de lei.